Alangli akehai Bidya Sing Engleng Diphu amosti pen MLA kehai abang. Lapen pining aningkan alang lason ason pen kachomatha pen alang ko-an lone katherak nang. Ba alang nahok ta damlongri pin hisap lo, damhai-det lo, bahera tulai lo ta. Laso video ke alang yo de, boyar vang ya mena masi yo. Koson kopi matha lone, mane alang mana chechinilo ye, chok kedetlo lapusi rat pen chepameji pusi hala rong aso sarpimar atum pen han bojar kachukuri hade, ingso meme ong. Mami le na toilok ta kali. Ladak pen chinilo. Alang abang ta non abang ke aning kachikir la lo yo de, non pen abang ke lason chomatha thelo pu hisap lo. Rat pen chepaklang lo. Athema election nanglelo. Ke non abang ke alangphan abang ta BJP atum abang ta alangphan pasun un-e, MLA arpu pen ta lapen opposition party atum ta alangphan pasun un-e. Lapen hala rat jongjung atum ta pasun un-edetlo kopu. Lapen laso ateng pu ta alang abang ta nahok ta ye, chingki tahai helo, lang tahai helo, abang chinilo dak all Karbi Anglong abang ke alang lason ason pu abang ke alang abang ta ketherak. An anpar kelang ta therakji kan. Ni laso sarbura pen chepame nang, koson son khobor mesen nang ma. Lasi ilitum abang ke kopusi abidun pu ma alangphan ta.